بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, вай дарс ду тахана, кӀиран дийнахьа, сектанашах лаьцна дуьйцуш дара вай. Вай дара дуьйцуш мурджиашах лаьцна. Мурджиаш уьш муьлш бу аьлла дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. ТӀаккха вай чу кхийсина шуна цхьацца дуй хьуна мурджиашах лаьцна. Ӏеламнехан дешнаш таӀаллум чохь ду шуна. ТаӀаллум Telegram чохь. ТӀаккха таӀаллум аьлла английским буквами ша язйича. ИншааллахӀ, дуьйцур ду вай хӀинца мафхӀумул ирджаъ аьлларг. И бохург хӀун ду, кхетам хӀун бу цуьнан, ирджаъ бохуш долчун маьӀна, кхетам хӀун бу те? Кхуза цхьамма яздина Фади бохучо. ТӀаккха, ассаламу алейкум. Можно ли жениться на двоюродной сестре? Двоюродной сестре по исламу можно. По исламу можно, халяль, а так ты должен смотреть также местные обычаи. Если по обычаю жениться дальней, допустим, подальше, лучше жениться на дальней. Это более лучше считается с точки зрения, баракаллаху фикум, ваши местные обычаи, также медицинской точки зрения. Это намного лучше. Дети бывают больше здоровые, сказали учёные. Аллаху а'лам. Дальше вопросы после урока. مفهوم الإرجاء. إرجاء على معنيين. Ирджаъ бохург шина маьӀна ду баха. أحدهما بمعنى التأخير. Цхьа маьӀна ду хьуна цуьнан баха, тӀаккха цхьа маьӀна ду цуьнан. Я сейчас веду урок, сейчас урок у нас, после урока, иншааллах, вопросы, хорошо? أحدهما بمعنى التأخير. Цхьа маьӀна ду хьуна ирджаъ бохучунна тӀаьхьатеттар. Оцу ийманца еш йолу Ӏамал ю, иза ца еш тӀаьхьатеттар. ХӀинца, масалан, хоттуш хаттар ду-кх, зуда ялаяр. Зуда ялаяр ша и фарз дац в основе, мубахь ду иза. Мубахь долуш долу хӀума и фарз хуьлуш долу хьал а хуьлу. ТӀаккха мустахьаб долуш хьал а хуьлу. В основе зуда ялаяр ша мубахь ду. Дозволенность ду цуьнан шариӀатехь хьукам. ТӀаккха цкъацкъа зуда ялаяр карахӀат хуьлу. Цкъацкъа зуда ялаяр хьарам хуьлу. ТӀаккха цкъацкъа зуда ялаяр и хьарам дерг, имеется в виду, дуй хьуна, цо кхерам болуш и хьарам ма цо тӀаьххьара чу вига там бу хьо, керстаналле чу вига там бу. Цхьаммо ялийна хилла-кх дуй хьуна, шен ден зуда ялийна хилла цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ве аьлла. И тӀаккха тасавелла хилла-кх дуй хьуна, КаӀбан тӀе тасавелла хилла иза. Иза Делан Элчано ве хӀунда аьлла, дех йолуш йолу зудчун царний никахь дар и ялаяр, иза Делах волуш керстаналла ду иза. Бусалба нахана хууш ду, тӀаккха нахана обычно болуш болчу нахана хууш ду, шен ден зуда ялош йоций, цуьнца ойхьаз ца хуьлий, цуьнан ненан долуш долу хьукам ду оцу ден зудчун. Оцу дас цуьнца духулийнехь, иза хьукам ду цуьнан. ТӀаккха и зуда яла йиш йолуш вац иза, цо и ялехь, иза керстаналла ду Делах волуш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и санна волу саг шаьш болчу заман чохь ве аьлла хилла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Потому что общеизвестный хӀума хилла церан иза. Уьш болччехь бусалба нах бу, керста нах бу цигахь. Царна и дойуш хӀума хилла-кх, ден зуда ялош яц аьлла. Всё, да веллехь, цуьнан зуда ялош яц. И хьан нана санна хьукам ду цуьнан. Хьан да цуьнца хилла волу дера, баракаллаху фикум. Ткъа и санна долу ахкамаш эр ду-кх вай. تأخير عن الإيمان. Ийман тӀе дӀатеттар ахкамаш хьанал дерг ду, хьанал дерг мубахь дерг ду вай бохург ду иза. И ахь дан ца дича дуй хьуна, мубахь дерг, хьоьга дуй хьуна, Дала магийна ду хьуна, ши ког болуш болу зуда яла а магийна ду хьуна, ши бӀаьрг болуш болу зуда яла а магийна ду хьуна, ши куьг долуш болу зуда яла а магийна ду хьуна. Цхьа куьг дерг мегаш ду хьуна, цхьа ког берг мегаш ю и яла, цхьа бӀаьрг берг мегаш ду и яла, инвалид йолушехь ялош ю иза. Хьанал ду, иза а хьанал ду. ТӀаккха иза хьанал долуш долу, и санна долу хьанал долуш долу хӀума, тӀаккха цхьаболчара моьтту-кх, и зуда ялаяр дуй хьуна хӀинца эр ду-кх, шича ялаяр хьокъехь лаьцна коьрташ ду кху чохь делла. И шича ялаяр хьокъехь лаьцна и ваджиб долуш санна хеташ бу цхьаберш. Цхьаберш вай и хьарам деш долуш санна хеташ бу. ХӀа, вай бакъо яц АллахӀа хьанал дина долу хӀума хьарам дан. Бакъо яц иза. ТӀаккха, масалан, Баракаллаху фикум, вай махкахь, эр ду-кх вай, вай нахана юкъахь, вай махкахь шича ялуш яц. Вай махкахь, масалан, цхьайолу яамашах яам юуш яц. Хьалаьцча ахьа, гиена олу цунах, дуй хьуна. Кхетий вай? Иза и гиена Ӏарбоша цхьаболчара бен юуш яц и. Хьанал йина ю и Дала цига, дон, царна. Вайна ю и хьанал, делахь вай махкахь юуш яц иза. И яа аьлла ма дац хьоьга иза. Хьоьга нуьцкъала тӀетеӀаш ма вац, важиб ду аьлла тӀедуьллуш ма дац хьуна. Я ца йиъча, дуй хьуна, ахь керстанал дийр долуш хӀума ма дац иза. Есть хьанал долуш долу хӀума ду, есть, дуй хьуна, приоритеташ а хуьлу цӀаца, дуй хьуна, оцу хьанал долуш долу хӀуманашкахь. Кхетий вай? Баракаллаху фикум. ХӀинца мурджиизм бохург дуьйцур ду вай, гена ца долуш, со ала гӀертарг хӀун ду, суннат дерг дан дезаш ду иза, дика ду-кх и дича. Ца дича ахь къа дац хьуна иза, ахь суннат дерг дуй, иза ца дича къа дац хьуна. Ахь дахь ял ю хьуна цунах. Суннат дерг бохург ду, мустахьаб, мандуб. Амма важиб дерг ца дой ахь, цунах къа ду хьуна, цунах таӀзар хуьлу хьуна, Дала геч ца дахь. Макрух дерг ахь леладахь, макрух дерг, нежелательно дерг ахь и леладахь, къа дац хьуна иза, амма, дуй хьуна, баракаллаху фикум, дитахь ял ю хьуна цунах. Мустахьаб дича ял муха хуьлу хьуна, иштта макрух дитахь ахьа ял хуьлу хьуна. Хьарам дерг ахь дитахь, керстал ахь дитахь, ял хуьлу хьуна, ял хуьлу хьуна. Иштта противоположно, дуй хьуна, ахь ийман диллахь, важиб дерг ду-кх иза, ял хуьлу хьуна, хуьлу, иштта керстал ахь дитахь, цунах ял мел йоккха хила езаш ю. Ахь важиб дерг кхочушдахь, ял муха хуьлу хьуна, иштта хьарам дерг, доккха дерг ахь Ӏаддитахь, ял иштта алсам хуьлу хьуна. ТӀаккха хӀокху кхетамехь мафхумул мурджиа или ирджаъ боху кхетадан гӀерташ ву со шуна. И ирджаъ хӀинца кхеталаш, хьанал дина долу хӀума дерриге де аьлла дац иза. Асхьабаш, табиӀинаш, цара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре хьалха дерриге деш ца хилла хьанал долуш долу хӀума. ХӀунда аьлча царна оьшуш дац и данный момент. ХӀинца оцу туькан чохь юхкуш хьанал хӀумаш ю-кх. Ша йолу хӀума эца йиш ю ас цу туькан чохь меллиг? Яц дера. И ша йолчун чам баккха безаш ву со? Вац дера. Масалан, цхьа ерг ца еза там бу. Цхьаволчун дум беза, вукхун дум болуш долу жижиг ца даьлла-кх. Вукхун, масалан, хорбаз еза, цуьнга хорбаз ца яьлла-кх. Хьо цуьнан нуьцкъала хорбаз яийта гӀерташ ма вац. ТӀаккха, дуй хьуна, вай-м юу шу, хорбаз а ю, паста а ю. ТӀаккха, дуй хьуна, иншааллах. ТӀаккха цул тӀаьхьа и хьанал дерг де аьлла дац. Ну, и вай дийр ду цхьаболчарна и хьарам ду ца моттийта вай Ӏаддитар хьокъехь лаьцна. Вай и дийр ду, и хьарам ду ца моттархьама, нахана ца моттийтархьама, и наггахь мукъане лелийна, и хьанал долуш долу хӀума. Ну, дерриге хӀума де аьлла ма дац иза. Цхьаболу нахана хӀун моьтту ахь цхьадолу хӀума дитчахьа, иза хьарам ду моьтту хьуна. Къаьсттина хьуна уллехьа, бусалба дин тӀеоьцуш нах хуьлу хьуна, тӀаккха царна цхьадолу хӀуманаш тӀекхуьуш ца хуьлу уьш. Я, дуй хьуна, бусалба динехь бу бохуш болу этнический ду-кх, вай нахах сема болуш болу нах хуьлу, ахь и лелош ца хилча, ахь хьарам дина санна хета. ХӀан, хьуна и ца деза-кх. Есть цхьа билгал долуш долу, хьарам долуш долу хӀума ду. Ай, хӀинца кхеталаш соьх, хьарам дерг, карахӀат дерг Ӏад дуьтуш верг, оцу ийманца, основа ийман хӀун дара, хьала долу, охьа долу аьлла-кх вай, оцу ийманца болх беш ву иза. Цо карахӀат дерг Ӏаддитахь, цо хьарам дерг Ӏаддитахь, ийман хьаладер ду хьуна цуьнан. Амма цо и дахь, ийман охьадер ду хьуна цуьнан. Важиб дерг, мустахьаб дерг, суннат олура-кх вай цунах. И цо дахь, цуьнан хьаладер ду хьуна ийман. Цо Ӏаддитахь и дан а ца деш, цуьнан ийман охьадала долу хьуна. Цхьаболчара мустахьаб дерг цӀа мукъане дан деза аьлла. КарахӀат чу гӀур ву иза аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. МаьӀна доккхуш, масалан, усул фикъхӀангахь, дуй хьуна, дешнаш кхетадеш ду. Мустахьаб цуьнан противоположно, дуй хьуна, макрух ду. Иштта хьо кхетчахь, дуй хьуна, баракаллаху фикум. Ял ю хьуна ахь дитчахь, хьан ийман охьадалара, тӀаккха Ӏеламнаха тӀаккха къовсар ду, ийман охьадалар, ца далар оцу темангахь, кхетий вай? То есть и ийманах ду иза ша суннат, ийманах ма дай иза, хьан хьаладоккхуш дерг ду иза. Цхьадолу хӀуманаш ду, иза цхьадолу действеш и ду-кх вай, ша основа иймана ду иза. Кхетий вай? Ша общим Ӏамалшам основа иймана ю, ша йолу Ӏамал. Ша йолу Ӏамал основа иймана ю. Ийман Ӏамал дӀасаяккха йиш йолуш яц. Цхьаъ ду иза. Цхьадолу хӀуманашаха уьш ша фарзаш дац аьлла дохку вай, баракаллаху фикум. ХӀинца кхузахь боху, гена ца долуш вай. أحدهما بمعنى التأخير. Цхьаъ царна тӀаьхьататтар ду. Къуръан чу аят далийна, цо вай хьалха ма далара, Суратул АӀраф чуьра 31-гӀа аят. АллахӀа аьлла: «قالوا أرجه وأخاه», аьлла. «قالوا أرجه» боху тӀаьхьататта, «وأخاه», хьайн ваша а боху, цуьнан ваша а. «أي أمهله وأخره», цуьнан ваша боху ду иза. Цуьнан ваша ТӀаьхьататта баха. То есть, тӀаккха тӀаьхьататта баха хӀун ду аьлча, масалан, оцу ийманах Ӏамал тӀаьхьататтар муха дара адамо шен хеннахь Ӏамал ца еш, фарз ламаз жамаӀатехь дан а ца деш, мало еш верг цомгуш верг ца вуьйцу вай. Масалан, цомгуш верг ца вуьйцу вай. ЖамаӀатехь фарз ламаз ца деш верг, мало еш верг цхьаболу Ӏеламнаха боху иза. Ӏеламнах фарз ламаз жамаӀатехь диъ хьукам дийцина цигахь. Ахьлу сунна вал жамаӀас, цара дийцина ду иза. Цхьаболчара условие аьлла, для намаза аьлла. Условие для намаза жамаӀатехь дан деза аьлла. Ламаз. Вукхара аьлла, хӀа, условие яц, ваджиб ду иза аьлла. Вукхара аьлла, фардул кифая ду иза аьлла. Цхьайолу тобано дича вукхарна тӀера долу аьлла. ТӀаккха диъ дош хьааьлла, чӀагӀдина суннат ду иза аьлла. Цхьамма а ца боху и мубахь ду-кх и дитар. Цхьанна дас ца боху иза. ТӀаккха дика ду и цхьаммо бохуш ца хилчахьа, хӀун хуьлу цунах тӀаккха? Вообще суннат ца дара, вообще суннат ца дара, вообще тесна суннат ца дара, и хӀун ду? Ӏеламнаха довод яьлла цунах, Къуръан чу аят даьлла ду: «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Сура Али Ӏимран чохь ду иза. Нагахь санна, ахь ала цаьрга, «قل يا محمد» бохург ду иза, хӀей Мухьаммад, дӀаала цаьрга: «إن كنتم تحبون الله», аша шайн Дела веза бахьа пайхамарна тӀаьхьахӀитта шу. Пайхамарна тӀаьхьахӀиттар дац ламазе вахар. Ламазе вахар пайхамарна тӀаьхьахӀиттар ма ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха дарсиг ладогӀар ма ду, Ӏилма Ӏамадар ма ду, Ӏилма лардар ма ду, Ӏилма даржадар ма ду. Дика ду. ТӀаккха элира вай хӀинца ламаз хьокъехь лаьцна. И ламазан мало ма е боху вайга. Шен хенахь дӀавижа, шен хенахь хьалагӀатта. Хьо дӀавижалуш валахь, хьайн хен дӀа а вижа, хьайн хенахь хьалагӀатта. ДӀа ца вижалуш волу саг хуьлу. Амма специально дӀа ца буьйш нах хуьлу-кх буьйлабелла лелаш долу. Оцарна мегаш дац и карахӀат ду ша пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀа ца вижар. Цуьнан ийман гӀийла хилча бен дийр дац цо и хӀума пхьуьйра ламазаш дӀа ца вуьйш. Я кхетам гӀийла бу цуьнан, я ийман гӀийла бу цуьнан. Ши вариант бен яц цига. И я дуй хьуна, пхьуьйра ламаз дича дӀавуьйш вацахь иза, цо хӀун дан там бу? Хьарам долуш долу хӀуманаш леладан там бу цо, может быть. Иза а хуьлу. Дера хуьлу. Адамаш ма дай вай, гӀийла хӀуманаш чу вай. ТӀаккха тоба дан дохковала веза саг, дера веза. И дохковалар иза ийманах ду. Ибн Къаййимас боху, дохковуьйлуш волу саг вуй ша деш долчу къинанна, и гӀолехь ма ву боху, даима Далла муьтӀахь волуш куралла еш волу сагалла. ХӀунда аьлча цо шен куралла царний дуй, воккхавер царний ша шеха, шен деш долчу Ӏибадат царний воккхавеш и валахьа, веза веш хуьлу-кх, воккхавеш, ша кхечул гӀоле хеташ Ӏужб ю цуьнгахь. Самообольщённый олу цунах сагах ду. ТӀаккха дуй хьуна цуьнан хьал муха хуьлу, цхьаболу бусалба йижарий хир бу хьуна, хьиджаб ша йоьххо олий. Важа хир ву хьуна ша ламаз до олий, важа хир ву хьуна ша Ӏилма Ӏамадо олий, я Ӏилма даржадо олий, я дуй хьуна сагӀа доккху ша олий. Самообольщённость и мегаш яц. Иштта и хилахьа, цо шен Ӏамалш ягина дӀайоху цо. ТӀаккха и тоба деш верг вари вай вийцина къиношца царний и гӀолехь ма ву, кест-кест къа а латадо цо, сих-сих тоба до цо оцу къин тӀехь. И гӀолехь ма ву боху Ибн Къаййимас ду. ШолгӀа долу маьӀна хӀун доцу иржаъ бохучун дийцира вай шуьга, и Ӏамал тӀехь ма тетта, и тоба оцу Ӏамалх ду хьуна, ахь къа динчул тӀаьхьа сразу тоба де, Деле гечдар деха. АстагӀфируллахӀ али, дӀавижа дуй хьуна, Деле гечдар деха. Ва сани, тӀаккха тахана кинош ю, арахь го вайна хьарам хӀуманаш, телевизор чохь го вайна, телефонаш чохь го вайна, жима хьарам долу хӀуманаш хуьлу уьш, тӀаккха дуй хьуна, я доккханиг хуьлийла иза дац. ТӀаккха вай гичахь, цуьнах дохко долу деза, дохко долу деза вай. АллахӀе гечдар деха деза, астагӀфируллахӀ бохуш. Я ва атубу илайхӀи, а тӀетоха кхин а дуй хьуна. А иӀтӀаул иржаъ, шолгӀа маьӀна хӀун ду? ИӀтӀаул иржаъ, иржаъ ялар бохург ду. Надежда ялар бохург ду, кхин доцца дийцича. Амма итлакъул исмил мурджиа, мурджиа алар Ӏала жамаӀатин би маӀнал аввал, хьалхара долу маьӀна вай аьлла долу, кхетий вай? ЖамаӀатан алар, общий мурджииты алар, би маӀнал аввал фассахӀихӀ, иза нийсдерг ду хьуна боху. Чем второй маьӀна. ИӀтӀаул раджаи долчул а, надежда яларчул а. لأنهم كانوا يؤخرون العمل عن النية والعقد. Цундела цара хӀун деш хилла боху? Ӏамал юй тӀера йоккхуш хилла кхунна цара боху, хьанна тӀера йоккхуш хилла? Ӏамал еш бара уьш ният ма диннехь. Ас ният ду АллахӀан дуьхьа дӀахӀоттар ламазан аьлла, масалан, даг чохь шен ният дина, дӀахӀутту саг фарз ламаз хуьлийла, суннат ламаз хуьлийла иза. И Ӏамал цо ца еш Ӏаддитар цо и Ӏамала оцу ниятца, я Ӏакъд бохург ду, идеологи царна шен дуьйхьна ма дай, и ламаза связан ду. И цо ламаз ца деш тӀаьхьататтар, и ламаз дитар цо иза, иза хӀун ду, иза ирджаъ ду. Иштта кхин йолу Ӏамалш тарйинаш цуьнан царна. وأما بمعنى الثاني, шолгӀа долу маьӀна, فالظاهر، فإنهم كانوا يقولون لا تضر مع الإيمان معصية. Ӏеса хӀума дуй цуьнан царна шолгӀа бохучара хӀун бахийца. Надеждаш луш болу нах бу-кх, мурджииташ бу уьш шаьш ду. Цара постоянно къа луьтуш волахь проблема яц, ахь нах байинехь проблема яц, ахь керстаналш динехь проблема яц ду. Хьо кафир хилча проблема яц ду, ялсаманчу воьдуш ву хьо. Хьан дуй хьуна хьенех, минех хьо гергара саг, хьо потомок оцуьнан ма вай, Адам пайхамарий, Нухь пайхамарий потомок ма вай хьо, Нухь пайхамарий воцуш кхин болу пайхамарший потомок хила там ма бай иза. Цаьрга кӀелхьарваккхар ву хьо, потомок ма вай хьо бохуш, Мухьаммад пайхамарий потомок ма вай бохуш, ширкаш а, куфр а, бидӀат а, даккхий къинош а, зулам а леладойту оцу наха. Хьан леладойту? И самый опасный болуш болу нах уьш мурджииташ бу-кх уьш. ТӀаккха لا تضر مع الإيمان معصية боху цара. Хьан ийман далахь, Ӏеса хӀумано зен дийр дац хьо боху цара. كما لا تنفع مع الكفر طاعة. Хьовсийша, философи чу ма бахана уьш. كما لا تنفع, пайда ма бахьар бац боху цара, керстаналлица царна Далла муьтӀахь хилар. Хьан керстаналла долуш хьо Далла муьтӀахь валахьа, цо пайда ца бахь боху, иштта дуй хьуна, хьо Ӏеса хилар хьан ийманан зен ца хуьлу боху. Ийман ша ма-дарра лаьтташ ду царна гергахь. А вай хӀун элира? Ийман охьа а долу, ийман хьала а долу элира вай. Карахат ахь Ӏаддитахь, ийман хьала долу ахь? Мустахьаб дахь ахь, ийман хьала ма долу ахь? Ахь Ӏаддитахь дуй хьуна, пайхамарна муьтӀахь хила йолуш волу общим хьалаьцчахьа, Ӏелам нахана общим иза хьарам ду боху, цӀа мукъане лела ахь ца дахь, Делан Элчан суннат ду аьлла деана долу, цхьаболу Ӏелам нах хьарам ду аьлла, сура Али Ӏимран тӀера, вай ма-аллара хьалха: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله», аьлла, аятана тӀе а туьжина аьлла Ӏелам нах олучу хенахь. Дика ду, цӀа мукъане и суннат дендан дезаш ву. ЦӀа мукъане. ШолгӀа хӀинца, баракаллаху фикум, шолгӀа карахат элира ву хӀинца. И карахат, юхадохуш хӀун дара, хьарам дара, я керстаналла дара. Уьш ахь Ӏаддитчахь ийман хьала ма долу хьан. Ахь фарз кхочушдичахь хьан ийман хьала ма долу. Ахь фарз ламаз жамаӀате вахана ахь ца дичахь, хьо гӀопал хилчахь фарз ламазаха, хьан ийман охьадолу хьуна. А представь дуй хьуна, хьалха цхьана хенахь мурджиаша, цара хӀун деш хилла, уьш дуьйцаш, иншааллах, ах сахьтам дели вай, уже почти 20 минот яьлла. Дуьйцаш кхочур ду вай, хьалха мурджиаша. Дукха дийци вай, предисловие. وقيل الإرجاء, бехк ма биллаш. Ирджаъ боху تأخير حكم صاحب الكبيرة إلى يوم القيامة. Кхин хӀун аьлла бо аьллачара, къийла боху обычно дохуш долу дош гӀийла хуьлуш долу дош къала аьллачул. ТӀаккха дера ду бо тӀаьхьататтара доккха къа дина волу саг вуй, цуьнан къемат де кхаччалц. Къемат дийнахь бен хир дац иза. Къемат дийнахь АллахӀ къинхетаме ма вай бохуш, цуьнан надеждаш луш оцу сагига, и шен хьарам долчуьнгахь, я шен керстаналлехь, шен зуламан чохь вуьту оцу мурджиаш и Ӏеса саг ду, и даккхий къинош летуш саг ду. ТӀаккха: «فلا يقضى عليه بحكم ما في الدنيا من كونه من أهل الجنة». «فلا يقضى», тӀаккха цуьнан кхел еш ца хуьлу кхо боху оцу сагана, хьукм ду аьлла дуьнен чохь вай хьагарехьа, и ялсаман ахӀлунах саг вара-кх, Делахь ламаз лелаш вара-кх иза, ламаз йоьдуш новкъахь велира-кх иза, Къуръан Ӏамош велира-кх иза, ламазехь велира-кх иза, урок луш, дарс луш велира-кх иза, хутбат деш велира-кх иза, сагӀа доккхуш велира-кх иза, нахаца дика волуш велира-кх иза, къинхетаме волуш велира-кх иза, балехь волуш волу саг кӀелхьарвоккхуш ду, цу меттиг велира-кх иза ду. Делан новкъахь велира-кх, дин лардеш, бусалба нах ларбеш, бусалбанийн мохк ларбеш аьлла, хьуснул хатима яц цу саги ду. ХӀунда яц? Потому что цуьнан надеждаш елла наха ду. Надеждаш елла, хьо саниг ваъ вац бохуш. Хьо саниг ваъ вац, зулам дарахь, дӀадаккха деза аьлла ца деза оцу сагиг ду. Цундела олуш ду-кх дуй хьуна, Ӏелам наха мурджииташа, олуш хилла хьалха Ӏелам наха мурджииташ уьш, хӀокху къиблера, къилба ю, къилба яхьа доьзна ламаз доккху вай, иудейш бу уьш аьлла Ӏелам наха, хьалхалера Ӏелам наха. Дика ду, кхо кхузахь баха хӀинца. أو من أهل النار. Оцунна хьукм дан, ما في الدنيا من كونه من أهل الجنة, ялсаман ахӀлунах ву иза аьлла хьукм деш дац, цуьнан я жоьжахати ахӀлунах ву аьлла деш дац. فعلى هذا, мурджиа цунна тӀе тевжича, мурджииташа, والوعيدية, мурджииташа, также ду хьуна, ваӀидийя бохуш берш муьлш бу уьш, хаварич бу уьш, فرقتان, ши тоба ю уьш, ши секта ю уьш, متقابلتان, нис дуьхь-дуьхьал йогӀуш. Оцу шиннигахьа, мурджииташигахь качество хавариджий ю де. Хавариджашкахь ю качество мурджиитан ю дера. Иштта ду цаьргахь. Но хӀорш дукха углублённый бу просто мурджиизм чохь. Уьш шайн хариджизм чохь ма-хиллара углублённый. Галбуьйла. وقيل الإرجاء аьлла кхо боху таъхир عن درجة الأولى. То есть, хьалха долуш долу даржан тӀера, إلى الرابعة. Масала, хьалха даржа дара, четвёртый уровень, и ду-кх, первый дара хьалха, на четвёртый уровень охьадалар ду-кх. فعلى هذا المرجئة والشيعة, цу тӀехь хьоьжучехьа, вай и теман хьаьжчехьа, хӀинца хӀун го вайна, мурджииташи, шииташи ши тоба ю-кх боху, فرقتان متقابلتان, нийса дуьхь-дуьхьал йогӀуш. Оцу шииташкахь мурджиизми ю дера, хариджизми ю дера. Оцу мурджииташкахь, шииташкахь долуш долу хӀуманаш дуй, ду дера. Ну, дукха дерг куц хилча цуьнгахь мурджииташи, мурджиа олу царах. А шиӀа куц хилча дукха дерг царах шиӀа олу, обычно ду. ТӀаккха, ومحور مذهب الإرجاء هو مفهوم الإيمان أو مسماه. Вай хӀинца дуьйцуш дерг дуй, хӀинца кхузахьа михвар, вай юьйцуш йолу тема ша, вокруг чего мы говорим. Эца мазхаб, идеологический мазхаб ду церан, иза понятие дуй хьуна, ю церан идеологический. Ийман бохург хӀун ду? أو مسماه, я оцу иймане мусамма цӀе тиллар оцу иймане, и хӀун ду? وقد اختلف المسلمون حول مسمى الإيمان ما هو. ТӀаккха бусалба наха хилп бевлла кхо баккхийца. حول مسمى الإيمان. Ийман хьанах олу аьлла. ما هو, муьлха ду те ийман аьлла. ТӀаккха, فمنهم من جعل الإيمان مثلث الأركان، والعياذ بالله. Цхьаболчара троица йина хьуна боху цо ийманах. Троица. Но важа троица яц шуна иза. ХӀинца нийса кхеталаш. تصديق, бакъдар, وإقرار, мукарло дар, وعمل, Ӏамал яр. Иштта аьлча нийса ду иза. Тасдикъ, дог тешар, маттаца мукарло дар, шахӀадатца, ийманца, шахӀадатца. Дагца тешар, маттаца мукарло дар, والعمل, Ӏамал яр, тӀаккха нийса хуьлу цунах. ТӀаккха ийман, ما وقرته في القلب، وقول باللسان ما وقرته في القلب، وعمل بالجوارح والأركان аьлла ду иза, Ӏеламнаха ма-аллара хьалха ду. ومنهم من اكتفى فيه بالتصديق, цхьаболчара, хӀинца хӀун аьлла, галбевллачара. Иза бакъдар ду дагца, маттаца мукарло дар ду аьлла. وأخرج العمل, Ӏамал ян езаш яц боху мурджииташ, секто, галбевллачара, жужахӀ чу гӀур болчара. Ӏамал тоьхна ийманах дӀаяьккхина цара. Муха? Ламаз дӀадоккху цара иштта. Ламазе жамаӀате вахар дӀадоккху цара. ЖумуӀате вахар дӀадоккху цара. ЖумуӀа, рузбан ламаз дӀадоккху цара. Хьиджаб лелаяр дӀадоккху цара. Кхидолуш долу фарзаш дӀадоккху цара. АллахӀ де бохуш долу хьукам дуй хьуна, правление дуй хьуна, уггаре кхераме дерг дуй хьуна, дӀадоккху цара бусалба нахана юккъера, хьалха жахӀмиташ, мурджииташ, крайний болуш бу. Уьш асмаъ ва сифатангахь, оцу теманашкахь галбовларх, хӀинца тӀаьхьара заман чохь хилла болу мурджииташ, церан Делан хьукам дӀадоккхуш ду нахана юккъера. Оцу кепара кхераме бу уьш и мурджииташ хьалхалерчарал. ТӀаккха кхузахь боху: ومنهم من جعل التصديق فقط, цхьаболчара дог тешар ду хьуна боху иза декъа ийман. Ийман ша ялх бохург бара. Делах тешар, маликашах тешар, тӀаккха кхин хӀун элира вай? Тептаршах тешар, Къуръанах, Забурах, Инжилах, Дала доссийна долу тептаршах тешар, шен оригинале долуш долу. Юха дуй хьуна, тешар Къуръан оригинале ду шуна. А вуьш инхьираф хилан галдаьккхина, вай дуьйцуш оригинале ду. Юха кхозлагӀа пайхамаршах тешар, диъалгӀа къематдех тешар, тӀаккха вай хьахийра Делах тешар, маликашах тешар, тӀаккха тептаршах тешар, пайхамаршах тешар, къематдех тешар, тӀаккха къадарах тешар, дика а, вон а АллахӀера ду аьлла. ТӀаккха вай ца хьахош, цхьа хӀума ца дитина, ялх: АллахӀах тешар, маликашах тешар, тептаршах тешар, пайхамаршах тешар, къематдех тешар, тӀаккха дика а, вон а Делера ду аьлла тешар хьахийра вай. Хан яьллий вай? ТӀаккха иза ялх бохам ийман. ХӀинца оцу ялх бохам тӀера ийман хьал долуш дуй я даций аьлла, ша основа ийман и ду, ю хьала долу и, охьа долу и. ХӀинца оцуьнгахьа оцара хӀун боху, и тешчхьана ийман долуш саг ву боху. Цо керстанал дахь оцу мурджииташца. ТӀаккха оцу мурджииташа керстанал дича дуьйна, керстанал ца до цо боху. Цхьанна а агӀор ду. ومنهم من اكتفى فيه بالتصديق والإقرار. ТӀаккха дагца мукарло дарий, маттаца аларий кхачам бу боху цара, Ӏамал араяьккхина цара. То есть Ӏамал араяккхарца цара иштта дуй хьуна, иблис тӀаьххьарий, Бусалба до оцу наха ду. Ӏамал ара йоккху цара. ومنهم من جعله التصديق فقط, царах бу кхо мурджииташах, тешар, деккъа тешар. Даже маттаца мукарло ца деш, дагца деккъа тешар. أو إقراره فقط, я мукарло дар дагца тешар доцуш. Иза ийман лору хьуна цара. И крайний мурджииташ бу уьш. Крайний секта ю иза. إلى آخر ما عرف من ذلك من خلاف بين فرقهم وطوائفهم. ТӀаккха цо бо إلى الآخر, и до конца ду хьуна девзан долчуха, من ذلك من خلاف, царна юкъахьа цхьацца башхалш ю кхуна بين فرقهم, оцу тобанаш, сектанаш юкъахьа оцу мурджиитский. Иншааллах, и дуьйцуш ду шуна. Таханен оццул тоуьйтур ду вай, цхьа жима ду. Ӏабдул-Фаттахь, доктор Ӏабдул-Фаттахь Ахьмад Фави бохуш ву, اختلافات المسلمين بين السياسة والدين аьлла, 116 страница чохь ду шуна иза, если что, тахана тоуьйтур ду вай оццула, шайн хаттарш далахь хаттарш де.